Ki te poiwhana iaianei i tōna tikanga kia mutu ngā kaupapa whakawhiti kaitākaro i mua i te mutunga o Kohitātea, engari kei te rere tonu te kōrero i roto i te whenua o Ingarangi mō te whakawhitinga o te kaihautu i te kapa ōma a Winston Reid o Ngāpuhi i tōna kapa mohoa arā i a West Ham United ki tētahi o ngā kapa rongonui o te English Premiership arā ki a Tottenham Hotspur a tērā tau. Kāre anō he kupu ōkawa kia puta noa mai, engari hei tā te hunga pāpāho o Ingarangi, kei te neke te kaiārahi o West Ham ki Tottenham mō te 120,000 tāra ia wiki.